Đa thei sĕ hlăt ƀơ̆ng ih. Brŭ jih jan, ơ hơi. Thâo mâo boh thei ôh, thŭn anei anei. Hơi! Ya, ya, tai kâo tê. Sĕ kâo năm tai kâo. Kâo mjing kan lĕ ayŏng. Ngă ayŏng. Yet bang mâo kan. Mâo lĕ ayŏng. Kan bi dih lĕ ayŏng. Si ngă kâo hlăm tai kâo mơai. Dah čiăng mnia sĭ blei ƀañ tai ƀañ đẹo kơ anak čô arăng. Kâo ŭm kan ayŏng. Ŭm kan mơh lĕ. Mă hlăm ai leh anei hla sem msĕ prăk. 200 leh sĭ anei. Pap mñai ayŏng tleh kâo ayŏng ih. Anei dê kâo ŭm kan ayŏng. Yan phang mtŭm ƀơ̆ng kan. Ti kan kâo dlăng. Tu kơ dih ayŏng. Nă drei nă dlăng hă. Ti nŏ, ti nŏ kâo. Kơ dih ayŏng nă, ti dih hă. Nao dah ti mơ̆ lăk lai ih săp lăk hă. Dlăng thei kâo sem mai. Ih tăn mă kan nơ tŏ ih ƀơ̆ng. Dah anei mâo anak ih mâo sum ao čăt ôm bloh. Dlăng kơ pla phê. Sem, nek, mă nek. Dah anei hriăm ngă, ta čang. Ih phê lăm dŏng ih. Nă drei, nă dlăng kan drei. Yua tui mei tơng trôn leh. Dôk 2-3 mét lah. 2-3 mét, kan dô phê kan lŏk leh. Kan đet lah. Kan đet. Ñu ñu. Ti kan kâo dlăng. Anei ayŏng anei. Anei kan đet. Anei. Ƀu si tŏ kan anei, si tŏ ƀơ̆ng anei. Têm kra lŏ kơ thâo ƀơ̆ng. Kan anei mă eh mă ƀơ̆ng hĕ. Sĭt ŏng mă eh hĕ, ti dŏ ŏng lŏ ƀơ̆ng lĕ ayŏng. Kan anei arăng rao leh arăng ƀơ̆ng hăn anei lah ayŏng, ƀơ̆ng mtah lah. Ba ka tăm ƀơ̆ng kâo kan anei lah. Ih mjing lah thâo lăng. Rô mjing dê ayŏng ih. Ừ, nă. Ka tăm ƀơ̆ng mă kâo kan anei. Si drei lŏ mjing anei. Lui dlăng dê mjing. Dân thành phố mthâo kra dôk snei ayŏng ah. Phung ƀuôn lang kơ thâo kra dôk snei. Yô. Si ngă čiăng dưm dŏ klĭt anei. Čiăng khư̆ mui ŏng hil lah ayŏng. Snăn hĕ. Kâo gơ̆ mthâo lah, si mtŭm ƀuh ôh. Nưng ih hriê ayŏng. Mơ̆ng thâo. Ngă jăk jih ih hriê truh mnê. Hriê pla mơ̆ng sui leh mtŭm hriê čuă lah. Anei lŏ hriê čuă ƀuh sem mơak mơh pô phê. Jing phê ñu hdĭp jăn anei jing hĕ. Năn anei yơh. Năn anei năn lŭk. Lŭk čŏk. Lŭk lah. Lŭk. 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 Djă anei pčai, yơh. Bah, djă lăng. Djă tŏh anei sa, tlei tŏng. Arăng lŭk lah, yơh. Lŭk lah. Ngă muh dua tlâo blư̆. Yơh, dê lĕ lăm hnoi, lŭk, lŭk. Mơ̆ êndah. Ba dôk mkra mbloh tlaih ngŏn anei, hlăm tai anei brei čiu anei. Tlâo ƀô. Ngă yuôm hlăm tai anei yơh. Hlăm tai Yuăn pia lă čuê. Dê thâo leh lă čuê, ƀơ anei lu lă čuê. Yuăn mê pơphŏ ti tlâo ƀô lah, tlâo pŏk ah. Ô, hăn hĕ. Ŏng nao mă thŏng yơh. Thŏng Mi anei hă. Thŏng Yuăn pơčơ. Čơ krông năng lah. Thâo bĭt ôh. Snei drei djiê ayŏng. Brei. Djiê jih anei čiăng ñu să hĕ. Anei ƀĕ. Leh djiê anei ƀơ̆ng yơh. Snăn gơ̆ ƀơ̆ng mơh hă? Ƀơ̆ng yơh thâo lăng. Si wĕ lŏ ngă. Lăng. Lŭk lah. Lŭk, lŭk ta sư̆ anei. Ih thâo ƀuh ayŏng. Ƀuh mrač. Kơ ƀuh mrač kơ mâo mrač ayŏng. Thâo lăng. Pah, pah. Snei anăm jing.